ndifuna nje emizuzwini embalwa uchaze uMondeka ungubani kwaye ke ishishini eli sowunethuba elingakanani na uqalile ishishini lakho? Enkosi kakhulu sisi wam. uMondeka nguMondeka Nyakaza, usuka eThengiwe Phezulu. Yes. Sisi wam, akudalanga ndiqalile, inoba ndineveki yesibini, uleqe yesithathu ngoku ndiyiqalile. Yes. Ndivele ndayicinga ne, and then I just decided to ukuyiqala because I have someone ondincedisayo. Then wathi mfazi le masiqale, like now akusekho xesha ngoku, masiqale. So ke ngoku ndabe ndiyaqala kanjalo ke ngoku sisi wam, andikayigqibi even inyanga ndiqalile le business. Okay, so njengokuba uneveki nje ezimbalwa uqale le business lena, ithetha ukuba usengumntu ofundayo into yokubana into ethile ungayenza njani, i-challenge ethile ungayenza njani, how do you solve i-problem enjalo. Mhlawumbi kwezi veki zimbalwa wena sisi wam usowuqalile ishishini lakho, ingabe zintoni onothi umntu yena ongekaqali kumele into yokuba uyazenza? Oh, into endingayitsho kumntu ongekaqali, if ever you are thinking ukuqala ibhizinesi yakho, Yes. yiqale, whether uyayazi uba kuzobakho ii-challenges okanye ungaqala ibhizinesi namhlanje uyibone ingathi ayiphumeleli uyiyeke ngomso. But if ever ucinga uqala, qala, because mhlawumbi one day ingakubeka kwenye indawo. Ifuna ke ube ne-hope kakhulu kwibhizinesi, and ifuna wenze something that you love so that ungazutyhafa. Because nethi wenze into kuba uve kuthiwa kukho imali, Yes. uzawutyhafa. Because there are a lot of challenges kwibhizinesi. Noba uyiqale nini, noba sekuneminyaka emingaphi uyiqhuba, ii-challenges soloko zikhona kwibhizinesi kakhulu. Right. Mondeka, ingabe mhlawumbi iinjongo zakho zokuqala eli shishini ingabe ziyintoni? Mhlawumbi yintoni le iye yakuqhuba uqale eli shishini, ingakumbi ke ngoku mhlawumbi uye wanaye nomhlobo oye wakuhlohla wakuqhuba into yokubana yewethu mfazi khawude uqale ishishini eli. Mhlawumbi zintoni iinjongo zakho? Eyona nto indenza uba ndibe ndiyaphakama kakhulu kuhlala ekhayeni. Yes. Because sometimes akunceda uhlala kube kukho into okwazi uyenza ngesandla. So ukupheka yinto endiyithanda kakhulu ndisemncinci. Okay. Then ke ngoku uye wandikhuthaza uba hayi nyhani, I can do this, mandiphakame ndiyenze. Indincedile kakhulu ke loo nto because kulapho ndizibone khona kulaa business uba hayi bo, I can do more things mos. Because kokona ndifumana itshansi yoba ndenze izinto ngezinto endikwazi uzibona uba hayi bo, inkulu i-potential endinayo kakhulu. So kuyanceda xa kukho into ethi yenze, suzulisa. Whether ukwazi ukwenza inwele or something, but if ever kuthi yenze, whether kunzima kangakanani. Mna ndifuna noxoxa sisi wam, ndiyiqale le bhizinesi kunzima ndingenamali. Yes. Then ndahamba ndoyiboleka imali. Kwibhizinesi awukhawulezi uyibone iprofit usayiqala. Yes. Uyapetsha nangeyakho imali, but xa iseyiya ihamba kulapho ubona khona uba hayi man, le bhizinesi iyayenza imali. So akufunekanga u-expect iprofit njengezinye ibhizinesi esekudala ziqhuba, uqonde uba hayi mna kule bhizinesi ndizele iprofit, ndivile uba iprofit ininzi. Kufuneka uyazi uba usazokwenza into uyiphindaphinde kaninzi. Yes. Because okokuqala nje xa uqala ibhizinesi uqala udinga indawo, fanele ukhangele indawo. Okwesibini, uzawuthengisa ukutya abantu babe bengekakwazi, ube ne-customer 4, 5, uyabo? So ke ufanele ube patient kakhulu ngebhizinesi. And ke I think ndiqale ndiredi because I'm very patient. Okay. Now you are mentioning that since uqalile eli shishini it has allowed you into yokubana uzame izinto mhlambi ubungade ube nalo ithuba lokuzizama, meaning that you have a chance now to explore ii-dishes mhlambi
obunomnqweno wokuzizama. Khasithele Thuphe wethu, imenyu yakho injani kwaye zeziphi ezinto mhlambi uye wakwazi into yokubana noko ukhe uzizame apha kwishishini lakho? Imenu yami ime kanje sisi, uqala kwam ndiqale ngokwenza ii-burgers neekota Yes. neesandwich. Mm. So ukuyiqala kwam ke ngoku bendingekafumani indawo irayithi, yabe Yes. ngabantwana besikolo ii-customers because ziikotas neebheka. Ndafumana indawo, Yeke. kulapho ndiqale khona ke ngoku upheka Mm. ukutya kwecephe ke ngoku. Mm. Ndimane ndipheka ke ii-veggies ezi-different, namhlanje ngomso yenye. Even kwezi kota ndiyabona uba no man, ndiyayenza le kota because ndivele ndibe proud xa ndigqiboyenza, ndithathe nee-pictures ndiqonda uba hayibo le into ndiyenze apha like iyandi-excita kakhulu because ukutya Yes. okuklini nokubonakala kukude kurhalisa kokona kufunekayo kweli xesha langoku because abantu asoze bayithenga into emdaka okokuqala. Kwawena fanele ube clean kwibhizinesi nendawo osebenzela kuyo. So iyandivuyisa nje xa ndigqiboyenza ndiqonda uba yabona le ndiyithathela ixesha lam because ndifuna umntu athi esayijongile uba hayi sana iyarhalisa, yabo. Now, sijongile nje ecala ingathi abantu abaninzi babhenela kule nto yobana baqale amashishini ukupheka. Ndicinga into yokubana kuba mhlawumbi ke nabani na unako okanye unaso isakhono sowupheka. Mhlawumbi yintoni oyenzayo wena ekwenza into yokubana abantwana njengoba mhlawumbi masithi beyi-target market yakho bakhethe wena kunomnye lo mhlawumbi uzawube lapha ecaleni kwakho? Ingabe yintoni le uyenzayo eyenza into yokubana wena ube nomehluko? Ndine-secret sauce yam, sisi wam. I'm using a very different sauce because ndiyazenzela. So yiyo laa nto ndiqonda uba ayizufana nekameza because umeza usebenzise yakhe isauce and I'm using my own sauce endingayibhudi nanini na because ndistikha kuyo ndiqonda uba nantsi le nto itsala uba ndiyile sauce. Eke. So ndine-secret sauce yam secret mna. sauce. Okay. Very interesting. Right, Mphulaphuli weVukani Community Radio. Ukuba unayo imibuzo qhagamshelana nathi phaya kuWhatsApp 064-854-6398. Ukukukhumbuza ke mhlawumbi unomathotholo wakho uyasheshiza, sikhona phaya kuFacebook. We are live streaming olidliwano ndlebe phaya kuVukani Community Radio. Mhlawumbi ke uyafuna ukuthumela lo myalezo into ekubethayo ngulo WhatsApp. Sinayo ke WhatsApp SMS line yethu Mphulaphuli ongakwazi kuyisebenzisa 47126. Uthumele lo myalezo wakho, lo mbuzo wakho, uhlomle kule ncoko. Sincokola kunye naye uMondeka Nyakaza ongusomashishini phaya ecala. Uthi ndinevekana nje zimbini zintathu ndiqale ishishini kwaye ndiyabona into yokubana eli shishini lam linawo umtsalane. Abantu ikhona le nto bayivayo apha kwezi bhega, kwezi sandwiches. Kodwa ke uthi usanda uqala ke nokupheka, uthengisa iplate phaya. Sibulele phaya on our Facebook page. Sinaye uSiya Jama EC. Thank you so much for tuning in. Kunye naye masijonge into yokubana eligama alibhalileyo lo mntu apha asizukwazi ukulikhwaza. Right, somashishini nawe Mphulaphuli, make sibuyele phaa kuye uMondeka, usomashishini wethu esinaye namhlanje. Khumbula nditshilo ndathi naye ke ngowaphaya ecala namhlanje. Inkqubo siyithathe sayisa phaa ecala, napha emva kwentsimbi ka-2 o'clock sizawube kanti sincokola kunye naye uPamila, esingakwazanga ukuncokola naye phaa kwisigaba sethu sokuqala ngenxa nje yenetwork. Kodwa ke masibuyele kuwe sisi wam. Mhlawumbi kwishishini lakho ingabe zintoni ozisebenzisayo ukuzama ukupapasha iiplate ezi zakho kunye neebheka? Ndiyacinga into yokubana xa uthatha imifanekiso lena kuyanyanzeleka into yokubana ibe nabantu abaza kuyibona. Ingabe mhlawumbi usebenzisa awaphi amakhasi okanye zeziphi iindlela ozisebenzisayo ukuzama into yokubana utsale abantu kwishishini lakho? Ndiyamsebenzisa uWhatsApp to post kwi-status. Ndiyamsebenzisa uFacebook ukupowusta.
I also do have i-posters, but ezinye bendingekazifaki kwicala yonke. Okay. Kodwa ndiyazama ngandlela zonke uba zibonwe ngabantu. Ecala ingabe mhlawumbi zikhona eza groups ukwaziyo ukusherisha khona mhlawumbi ezo posters zakho, okanye is there some kind of a community yoosomashishini enikwaziyo into yokubana nabelane mhlawumbi ngezi opportunities okanye umntu xa enelo shishini alenzayo? I think zikhona sisi wam, but mna kuba ndisanduqala andikazazi. But kulaa ndawo ndikuyo ba-willing kakhulu ukundifaka kuzo nokundazisa ngento ezenzekayo kwii-businesses, nangona sikwindawo ene-business ezi-different, because mhlawumbi mna ndiyapheka kule, omnye uyacheba, omnye uyathini, but senza into eyi-one, like yibhizinesi yonke le nto siyenzayo. So bakhona abantu shem aba-willing ukundijoyinisa kuyo yonke into edibene noosomashishini, so that ndingathi yekela ingasemva. Right. Right. Now xa usithi siswam uneveki unethutyana nje elifutshane, ithi ke loo nto ngoku ujongise ukurejistarisha ishishini. Mhlawumbi xa kunokufika umntu apho athi ndisuka kurhulumente, ingabe yintoni na ishishini lakho okanye wena ocinga into yokubana udinga ukuncediswa ngayo, ingabe yintoni loo nto? Space abantu bakwazi ungena kuyo bahlale, ibe yindawo ezoba nespace kakhulu, mani icoceke, sentsho kungaxinani, abantu bakwazi ufike bahlale batye kakuhle, because le kuyo ayinaspace kakhulu, but noko iyazama. So xa kunongena umntu wakwarhulumente nje, ndingaqala ndicele indawo ezokwazi uba ibe yeyam, ndingazube ndisokoliswa mntu kuyo, and ibe yindawo enespace. When it comes to amathuba okanye ulwazi lokuba oosomashishini bangancedakala kanjani, ingaba icala iyalifumana loo mathuba, okanye ke mhlawumbi kuba usanda kuliqala ishishini ungangabi nalo onolwazi? Kuba ndisanduqala sisi wam andinalo ulwazi, kodwa ndawutsho ujonga kubantu kudala beqhuba ibhizinesi, Yes. I think icala inayo, bayancedakala oosomashishini. Otherwise andikho mde kuleyo because ndisanduqala. Okay. No, siyakuva kakhulu. Right, Mphulaphuli Wevukani Community Radio, nguMondeka Nyakaza lowo apha kwinkqubo yoosomashishini. Essence of Biz ngusomashishini lona uthi ke uqhuba ikhitshi phaya ecala, Momo's Kitchen. Ukanti ke ndiyabona into yobana nalapha kuWhatsApp wethu asikabi nayo imibuzo, kodwa inombolo ke ongathumela kuyo Mphulaphuli ngu-064 854 6398. Ndicinga into yokubana eli bali likasomashishini lo sincokola kunye naye licacile. Mphulaphuli uthi ke uyabona into yokubana oosomashishini abapha ecala kudala ebajongile, noko uncedo baye balufumane kuba ke ebona indlela abaqhuba ngayo. One thing that that stood out for me, uthi uMondeka Mphulaphuli, xa uqala ishishini awuzukhawuleza uyibone iprofit. Ithi ke loo nto when you are starting eli shishini eli, apho ujongise khona awujongisanga ukwenza imali, ingakumbi kwezi nyanga zokuqala, mhlawumbi nakunyaka wokuqala. Kodwa ke ngoku phaya ukukhula kwalo ishishini eli kuyanyanzeleka noko libe nayo inzuzo, uzokwazi na ukuba ke ngoku ube sethubeni loba uqashe abantu. Mhlawumbi Mondeka, nje ukugqibelisa kule mizuzwana sinayo, ingabe izithini iinjongo zakho ukubheka phambili kunye neli shishini lakho? What are your plans mhlawumbi for the next coming year, for the next coming 3 years? Iinjongo zam sisi wam ngale business, ndifuna ibe registered so that ndizoba under into edibenisene ne-catering. Yes. Because ukupheka ndiyakuthanda, and I'm willing ukuqhubekeka ndiyenze loo nto. So ezona njongo zam kukuyibona ihamba yonke le nto ndide ndibe under lo catering ndimfunayo. All right.
amazwi nje wokugqibela sisiwam kumntu naye odinga lo mhlobo wakho ongekabi naso isibindi sokuqala ishishini, wena khawube ngumhlobo wakhe utsho kuyo into yokubana lithuba lakho eli. Mhlawumbi ngamazwi athini onowaxelela loo mntu? Yitsho nditshilo ndathi i-profit awuyijongi and yenza into ozoyithanda so that ungazutyhafa noba sekukho ii-ups and downs but ungazuphela mandla because uzobe usenza into oyithandayo wena, not into obe kuthiwa yenza imali. Because nethi yenza imali uzawuthi xa kuphela i-cream mhlawumbi unesaluni kumoshakala i-hairdryer uthi yho hayi suka ndiyayiyeka yonke le nto. Kanti xa uzazi uba wenza into oyithandayo awuzutyhafa, awuzuphela mandla, uzawuba no-plan B. Okay, uba mandenze kanje, mandithi kuze kuvaleke le, mandenze kanje. I think loo nto ingakunceda kakhulu uthi stick kule nto uyifunayo, ungalaqazi, ungavi amahempe uba yhu uyoqala le nto ininzi kangaka ecala. Yenza le nto ufuna uyenza, uyenze ngale ndlela uyicinge ngayo. And two, when you start i-business, iitshomi zibeke emva. Yes. If ufuna uya phambili, andithi iitshomi zenu zinqolile or something, but into enegroup phakathi ayiyi phambili. Because uzothi uyaqhuba athi omnye hayi uzenza ngcono, hayi uzenza umphathi, yiqale wedwa okanye niqale nibabini, then xa seniyibona iya phambili nibe ngona nifuna abantu bonincedisa. Because ayikho into eningayenza niyiqala as i-group of friendship nanini na. Yes. Thank you so much, Mondeka. Siyabulela kakhulu. Noko uyabonakala nalapho into yokubana you are passionate about this. Ishishini lakho excites you. Siyabulela kakhulu ke ngokusipha imizuzwana kunye nathi apha ku-Essence of Biz. Kwaye siyathemba into yokubana ishishini lakho lizawuqhubeka liye phambili kwaye likhule. And mhlawumbi kenye imini ke sawube sikheitharishelwa nguwe apho kwisikhululo kuNdlunkulu. Siyabulela kakhulu. Thank you so much for joining us. Enkosi kakhulu siswam. Right, Mphulaphuli weVukani Community Radio, ibinguye ke lowo uMondeka Nyakaza, live on Essence of Biz apha ke kwinkqubo yoSomashishini. Inkqubo lena Mphulaphuli ephuhlisa ezoshishino kuba kaloku siyayazi into yokubana amathuba omsebenzi anqabile, ithi ke loo nto kuyanyanzeleka into yokubana umphulaphuli okanye usomashishini lona abe kanti unalo ulwazi, uyalifumana ulwazi lokubana ishishini eli liqalwa njani kwaye funeka ibe kanti ungumntu onjani ozawuqala ishishini. Right, mphulaphuli masibaleke siye phaya engomeni. Black Diamond esithi ke sithandwa izawusibeka phaya emizuzwini engama-50 bethile ke intsimbi yokuqala mphulaphuli, sibe kanti sijongise phaa kulaa ntsimbi yethu yesibini kwiyure yokugqibela. Yo, what's crackalacking? This is Snoop Deal.